on mo. Ko an e on mo waɗi. A faala suddugol biro ma hoore bonki maɓɓe ki. Ɗa andi ko non tiima. Ɗa andi ko no min ñanko aduna walan ɗo kollan. Hino mo ɗo. Ko an woni ko ɗum watta mo. Ko faalaɗa wadde o waɗu mo. Ittu fi Allah e hoore. Mi tan min hande ko ittu e hoore. Kala ko tawɗan. Min ma acci tan ka ko ɗum waɗi. Kala ko tawɗa no waɗano ma waɗu mo. Voilà. Andi ko ɓay ko hunduko ma no udditi. Ko ɗum waɗi. Ko ɗum. A fankata ɗo. Ko ɗum. Mor. Mi nantu ɗon hito ma. Sa ndaari lani mi away ɗe gite ma ɗe mi away ɗe. Eh, ngorla muñi haa maayi quoi. Kono waɗi? Woni kon ka hoore an ga. Ko ɗum waɗi? Ça fait no wonani lan souci quoi. Jene ɗo min mi nata ɗo jooni, ina di hoore min souci ka feƴƴude. Fiyo non. Ko ko feƴƴude fof na e nder famille ji min feƴƴude. Création feƴƴude quoi. Sabu wondigal toon ko ɗo te stress ji quoi. Mais si ɗa andi situation no woni non, woni, ça fait muusete quoi. Muusete quoi. Mais bon, ɗum woni wato miijo min dara e jokke haji, jokke saayi. A wawata quoi, a wawata. Ɓay toon wondigal, andi a welde goɗɗo yurmodiral no hakkunde mo, a yiyata mo piiji gon ton. O hettiɗo quoi. Tu as vu? Ko on situation ɗon woni, ça fait, j'ai trop pensé, analysé. Je ne sais pas qu'est-ce qui m'arrive quoi. J'ai trop plein, plein de soucis quoi. Wallahi. Ça fait, je sais pas comment faire, en un mot. Ɗo min. Wallahi. Titi jon ɗo jon kon fala, c'est que ko problème ma. Fi bino ma kon ko ande kadi. Min fala ɓen. Fayda goy programme oɗon landi jon. Andi ɗo. Woni sa yi lanu mana ɗo ni. E nanda ko no mi gertata quoi. Ni ko min mi jari ɗo ko fi. Miɗa andi kam quand même. Eh, programme Bouba on. J'ai fini de régler ça avec Hawa. Mais ni kam on ɗo kadi ko ɓullan aaningol. Comment gérer la maman? Comment gérer la maman? Ko ɗum ɗon no aani lan vrai, vrai. Tant que no ɗum ɗon géraka, hare ɓeran nde wala. Eh, na ko metti fino. Mi andi min to lawa yangol ɓen ɗon jemma goto. C'est pas facile, c'est pas facile. Eh, na ko metti fino. Ɗum. Ɗum na gere yarete, na hawjere. Allah modi. Eh, goɗɗo parce que ça, échec. Sa andi ka bonɗo ittumo. Je sais. Sa andi goɗɗo ko bonɗo ittumo. Mais andi min ko hakkille mi jojji. Je connais ça. Mais voilà. Piiji fof sa ardi, ñaari, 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 ñaari. Ñaari no nangata ɗi few. Mais sa ari ñaari, ñaari, ñaari no en to jooni. Ɓen, min sa andi tout terrain no mi naɓirno hakkunde Bouba e Hawa. Hande way, c'est quelque chose ko a joɗɗi haqqille ma ɗen gollira. Ɗo kadi nene ɗen kadi ko non mi fala hen dara goɗɗo. Are, ça fait ɓuri watta sakko wonɓe ɓaawo faama quoi. Are ko coulisse no waɗa hendora non ko non mi hendora nene ɗen kadi. Mais ko ɗum a tawɗa ala la miijaade ɗo solution ji ɗin ko ɗum ɓawlin la esprit on taw. Parce que si la miijaade hare nder garu ɓawli. Hare ngani ti ɓawlay quoi. Eh, mais titi to mais min mi wata supporter ɓe hande kadi quoi. Min mi wata supporter ɓe. Non. Eh. Min hande kadi. Fuɗɗo nde metti non fii. Hande kadi ɓa on ti andi tere no way non, no ɓe way non. Kuɗɗe no way non. C'est fini, on va gérer. Ah. A faami? On va gérer ça. Ko si ɗa mari tout solution ji, des solutions peut-être, ay ɗen wondi, peut-être, an sa jonni lan, eh, no gasa ilan ɗen waawi udditaade. Si a mari solution ji gon, tu peux me donner, on va voir si solution moƴƴi ɗon, waɗen ɗum non quoi. Ko ɗum faala, ya ndaarna solution, peut-être, sa woli, si tawi no jari ko waɗiren non. Eh, Numula. Tonindire haqqille quoi. Ɓe sen, ani ko mi faala. Si yatti ɓe goy attaque ɓe, nde wotere. Pare, ça fait, ça veut dire flagrant faute. Kidnappé ɓe quoi, en fait, majjinen ɓe quoi. Si, sa famille là. Ɗon moƴƴa. Ɗon moƴƴa quoi. Ah, yaltugol e maɓɓe ni flagrant, eh, no wata nangude ɓe hare goɗɗo so tati quoi. Min ko haqqille nde mi faala e nangude. Si ko fof siga maɓɓe non jemma. Ɗon fof na solution non quoi. A faamila, min sago am ko haqqille nangirten ɓe, ko hare na safi, na bruit no jama on faamirta. Déjà, kamɓe tigi hare se nangi ɓe, porte de sortie alaa quoi. Ɓe ne, hakkille e wa maɓɓe. Ɓen andi ko si boni bandi hakkille ɓuyto e ma. Ɓen metta nangude, sa faamila. Andi kono mi faala. Fatima bonna en ɗum nani. Kaŋŋe an ɗen. Kon fallo. Hannde kadi ɗa laba. Kon fallo. Bobo an. Ɗan fala ma nelde ɗo koya. Koya? Nene, ɗon anndi non min mi anndaa koya de. Min mi yaali koya haa hannde ɗon anndi. Metta anndude, mi tindinante. Sa bakike ɗo. Ɗon anndi ko ɓeynata ɗon maneya. Alhamdulillah. Eey, haray ko jam wonaa tana. Battane ko yewtunoɗen kon oya tuma. Naam. Herno ga ahaduɗen. Naam. Maa ko ɗo yo mi yaw, on dartana e piiji ɗo. Naam. Kono min e hakkille am fanduɗo. Ɓe innay hayne yiɗe, Naam. Koye on tigi woni. Naam. Hayne añe kadi, koye on tigi. Naam. Parce que ɓurɓe ɓe wi'a en, taafu e dugula no serti, kono so a ndaari ko leñol gootol. Naam. Min, ɓeyngu am o heƴƴi e joge. Naam. Min wallindiri haa min waɗi mo juuɗe. Ni, an anndi ka o. Naam. Ko mi miijino. Naam. Ko yahangol neene makko jaani. Kono yeru ɓe mi woni gollude ɓen fop, geri getteɗe ɗen fof, yummiraaɓe ɓen jaka hiɓe dogi. Naam. Ɓe dogi, ɓe acci galle maɓɓe ɗen. Naam. Ɓe dogi, ɓe yehi fes. Ɓiɗɗo maɓɓe on. Naam. Ko min jombunoo. Naam. Parce que on ɗon ka woni ɗon. Naam. Si ɓeyngu ma arii waɗii jinaa ka danki ma, mo jombuɗaa. Naam. Ɓeyngu ma mo jombuɗaa teŋe, ara ɗa teŋi mo. O ƴetta gorko janano, njaatigiijo makko ara wara on kadi dow gite ma, yi'aa ɗum. Naam. Haray no hango. Ko inneten, yo Alla fewnu en si ƴettitay. Ɓe feewaa ɓen kadi, yo Alla fewnu ɓe. Allah. On faamude? Naam. Oo ɗoo, si mi huɗii mo moƴƴa. Haray ko honɗun mi faalaa yewtude on? Naam. Ko battane ko ko waɗi ɗoo. Naam. Mi faalaama anndingol mo. Naam. Ko o sikki kon naa ɗun. Mi faalaama aduna on yo anndu ko ɓe sikkunoo kon pellet ko ɗun. Naam. Ɓay hannde ɗo yonanimmi lonto baaba. Naam. Ƴettimmi ka an haa ɗo. Ɗon anndi déjà onon. Ko onon wi'unoo lan yo mi nawninkin. Naam. Ko onon wi'unoo lan ta mi hawju yo mi ndaaru. Naam. Kono non, ko maakuuji mon. Naam. Potto potto ko haa ka jimbal. Si tawii yahotaako, moodi haray ko haa ɗon. Donc, si mi ƴetti haala ko haa ɗon. Awa. Haray ko ɗun mi faala. Boubacar. Naam. Yewtuɗaa lan kon ɗoo no selli. Alhamdulillah. Ɗoo.